wate tinga linde ndiro ete para nyore chinsana ko chibogole tie magoro jikweto mo pi muraidi boge kaiga olina masangia ko chita mate bantu muligeri timaide so kwanya gweta nchira ando bali mate ke usibo ba chire binyoro kwanyora nga mugaso na boro sa kwanyora chinsana ko chikwete raini pichigere tigo ono nje mate ndina ga imagine nga echi omugaso bo monge chiakwa osenki gyagere chinsana ke chiakwa mate eligo umuntu chitambukire umube chiko kupio morati talikali yachitacha ngichiakwera chisana ngorwara chiri cyanya gorwara chigene nyagitari yabonererie kuchingiti chinde njirororo chire chimustuni chikororige ligweri yoga chiarwari lakini chisana ko chimonye ne chinsagara cyanya gorwari lakini chiakure nande chiaku chinyinge tali chiari ko close para iga chiaku yani chiaku morati umuntu chitambukire ubwata masangi masangi bono gokole to bonyaka ode na manyinga ibono igale very powerful very powerful teri majias no maje tenga tiango te bintu binge to konya gote baga gusinga gento kete gete no matongo no muntu narora kameno one ngombe ya bwata mabere butura mabere misi kubwatikana ne kemira gemugusi eko butura pi no ngombe ya buto wanje ngonde bwensio kama yes ya ngombe tige twaro muntu burongo umanyete ngombe ya osetima pema ngombe ya jago butura mabere ya osma pema onya gote bikiro muntu kunga venga nkamira ngombe nyale nkamira ngombe banda batwensi buno tole iga ntoli buye ebintu mbiro ro mugusi ya begete mekakati ebitura jonya gukwanda emiroberi ndere mutu bikogenda muna gwage kunaiga omuntu agoja chinje ni cyawo kiruro ko mugondo muge ingi kiagera kinye niki cyalenge we ne ryogo ngwa bege tari burwere bwaje ingi kiagera nasi ngenje y'ibintu bire ime yaito tutageti go sokya tokonya gotenga byetu nechinga onya wale muna bono iga amasangia yo akara bale mugusi ari konya kolera first aid una litwati ga goteo tibusiri ari kwengwa iga unaona tete gocha lakini na tete ko boli swali essential ngei bono singenja masangia bantu bali bateire nga masangia ya sirire masangia ya taiyo masangia yankara alenge squeeze taiyo totara kwenda serio because serio go bindi no ligoche osuyo kuligire tiboni iga inga masangi bado naro bakinga kie iga to kwane go maji masangi naro ingunya gore umaite na riri swali riana ekiara no tole twanyore riogo liko nyako kiri ari ngo koruma enge ko rumo gusina ngaki turakole tote twanjira naro ngaki no ri ari ngira kini riare lakini totuke kumanya ngakiri yaera ingore tayari kwa tote bina ki wono singa minute mo pastor ne nansabira mchimo binte biga ndo chenga masangi ibale ngata ko ene kanisa to kunga ina yore go mbale ngata ko ene kanisa to kunga ino yore pastor to ja katebia ke anya to kunga ino yore go ngoye to kunga jasae anya to kunga jasae ene to kunga etoko kore bintu tu yake kubangeke kabona ntutu akore na to che kanisa ka to kore binde kango ko ene kore yo otige ogotiga bono no che yo ogotiga yo ali ka otige to banya ko bu societe buya otari ko lakini yo ngende kanisa ko kora no ni limo naenda karo ko ande kanisa ko kora banya ko nande ko batenga masangi tayo ngokutole to ko we karo toranjira nanga amasangi naro nainde twanjirane ngaki akorira abantu gusi ele iti abantu baito bagukwera na senginjo batamanyite that is why abantu bakare kero umuntu ari gukwa tikera ngendo yarengo rero maitho umuntu agukuga mwamenya kwiye ngendo abari goja barigerere bateba ngayo gikia muita mburoire gete mono muno ninje nabo ngo batebi umuntu kweta masangi batewe na masangi amuite bamanya igo bakora batiga baso akorikinga ingura utari buya utari chitaro chia chitari chigie tari kende bakomokorera igo bakomomanya igo batiga seitari agere segia lengo mo bagarira mani abana amwana ondakanyora echara enke sana enke bone musani oye agateba nga abantu tukaranga yenenke muhire nyagitari ali aigugiara abetu none sindani yatete nazikiara nake musumari yotabu tochi kumu affect asinini kumbo oyo to oyo wono musani oye
Arsenal basange muna moigete nyagitari Masaenga bono magnet koraki moire gwechiagu ande muna basai bana basai batanyometi bale buya nande bagutarira ani oyo mo bona rororo bona ikitwa kwana yani tutari kumanya oyo bale babere Arsenal bakumira lakini mbamanyete oyo mona ro manyete nga nonya kura na nje no ngolete ni ndo lakini oyo mona ro tamanya bono iyo abu bono bakara banyole oyi anyolete chara iko manya maindi yo kara igete taigete na ikanya gita mondo lenge buya chitageka okure abaga katogo chikomnya gocho ngikia barene tokonyora ng'asaria togocha kugundwa nga oyo bari gosange nyaruka asaba ndababere oyo monaro manyita magosa akore eretia basai bagukwira squeeze especially bosongeye especially gusiega eretia bana basai bagukwira ya bono ere very high neto kengana masai patana masange ko dona one chekera bana ba umire beji pikipiki ga nko babale ekora bali bamwabona bakumenya ko chiororo umuntu no nyoro kugwena kwanya rukura iyo amasange naro both sides ai tajinyaruka gusaba mura bataranyoma bagusanga oyo mo boko nyoro muchando yes oyo mo yo gochikomorora gusoko mutambuka omukoli bana umate nabwate umunyaruka nimbwate munyaruka bune girlfriend ya nenje bono musai yekire twatiganire ochiro nyoro musani one tutaka maite gusona yo no kabiri musani one nero mutwarire igon twatwara masangia ose bone kar twatigana tutigane complete akaro mo gutigana complete igon tutigana na ndenya ando nyakoirana ano bona masangia ngo yagajera nayo igori na tiga to chibono kwa mutigire ochire nere bo wana kwa mutigiro wana kungo bako bai kara kutiga na ende mwanya go na kwanya koira wana ga buma sangia nyole ri bagasoera ira asama ngwana bepi wa konde point ya mwatiri sana akonyora accident ya beire twamnyoka nga accident ya beire asegete na ndero che bani arugete twamnyoka ringo bakonya tore twikari gona bato konya twabekira makuri abange mwaletira makuri ana bata ba accident ye na ba accident ya kubwena yes lakini kubwate kana banda bakalete bibebi kwanya omuntu uri na no monachire omubutoiro mugo omuntu utari kuja guko none numwabura ningaki uri naranga taumiete mono ngakiachio oyo umiete mono obwena mwaso wakubura ningaki amurantu amaito so nabo lakini oyo mwaro je ngambu yare orwoko na sengenjo abantu aba basange tasigete babegete bashumete yani babegete basingaki ngagente kinkei na inde binte binge tokonya koteba no mugusinga nga binte bibi aitu nechinga ngande binte bimbiyo ebyo manya igonga ebinte bina bigenda tokuna no mugusi ana bigenda tokotoletera umuchando wekatorie eriogo liogotiga tali totebe ngaki togendera gukora togende togotenga ngaki ngekengi aite nechinga ngogote tinangi aite nechinga ngomwe karase tenera gotenga kia masangi na herate ngayo mugusi ikarase takanyarusio kiara na nyabegeto ngakiara okoro bwanjira nenga na rengo okuruma bono tai ngonya kuri ngonya kuri mo ligereria gweta mangana na tokanda tokanyabeka iga and in fact amasangi negento kiabere kyo kwandira matuka mangi na ndege kiabere kyo kwandira bakabon abange babiri ba kirusinga nkeyo but no gwetu mga komachi na ukwana I'm hoping you are taking note bono omugusi nabwate mnabono na gento keringe korwo kira gitiga turateba ni umahena unless and otherwise twatigire akarote getaro buya completely igona anyoma lakini obate betenenere nayo batenenere betenenere nayo batenenere banya kubwato moswat mwatiganire nere tigana nere completely tago tiga ugenda na endoira na oswago onyola sanga wasisikana iko bono gabwaro na begende na boko imukia mako igoro lakini nyoro onyola saa na ndengo nyakumutunya nuri kurumagana no mukonya kumirana nanda masangia ino waku yaga yakire kwa mwire ngai kanisa nere gokonya amine kasaga homochano tiga lakini hao njengora aligere linde na ranga ki abanda bange bakubwatua no na so nyako bona abantu bakwandikasa nona banda bange bakiruchi beti babutore ruchi nyumba cha bantu na bantu bali bagotenga nje nintoregete nimwanjite Yesu lakini igagotongaine bikoba igora lakini meyaye ne mayete that is why tonya bateba tonya gukura bwire ngaki
ingige ko umugusi yabe umanyete umugusi kabwate seti ebuku igoro yo gonya ko bagatanga umusacha yo umukungu yo yes no nyo jitaga umugusi era kamento bakungu bande lakini anda kababekera machiko no nyo babegete baitani babire na babekere tamachiko ngana ende bari gusanga musacha onda ose musacha yo batari gusanga na umukungu ndo atanyometi utari ese nyoma yae toigwete na begeta mebaga bono entwe kara to korusi yo chibasi chito gatanga twarusi yo ngai twai karanza ngai amasangia to kwanera ngaki na ruro bono bado naro na ndeti ganto bono karto akore point yon sp umacha because bono twaro elio dia masangi ndiririe ose masangi tabwatirio omugusita bwate first aid okay igonto bwate first aid tigangonda ralika first aid yo mugusi yale iga masangi na bwate first aid ogo no nyabwate ryogo ririria arenge ririria kare bono litakere gotebunge ryogo ririria kare riari kwaminika na ndo muntu ri bwate tari kero muntu ri kuritwara no muntu ri bwate oyomo first aid omosubati ngogo kiare abangina nabantu bari very sensitive ekere barorire ngariria gongiga gochaka kurigamura ba sensitive amagana akorireki achenjiria umuntu ngokwara bwango materia basubati abange bare ko bongerika emeji nyanya gitari njiraje bamenyoka bwango abange na bari bamanyete bareta libusiriri wenga bamuragire fanya no ese koleta yale enko ibunda abandi bagateke buzi nje tindoji nyamo tambuki ese era kumutambuka egotambuka basi kaya tambukire abuna bona first aid ngana bamanyete ngwetari nyagitari na ende bana rikale nyagitari yale kwale kwanya muna bono nonye ebintu mbiroro buna bona libuga liengoge na wale koleta bamusunge ibona lira rubona ngageri ne arengo osa bande baro babizete sengeche bamayete ebibe byabo bagokora